Tangte non nelitum dak reception committee atum sitame dolo, lasi labangso aputhak non labangso dak festival aputhak arjupon nang chuning pen penang ban keprek ma, lasi non nanglitum ta nanglangdun non. Aphrangsi nangli men nangchethan ik tha. Oh, kardom. Neli men ke Samsing Bey. Neli dak Tirikam asai he, ano maiki lo. Lapen nangli chuning pen penang ko-an cheprek lo? Thanpon ik tha. Penang la asap sap prekchet. Penang ke monit ta do-oi ko. Si penang la asap sap prekchet. Penang la chelang asap su. Mane chuning pen penang bang langdamlo pulo tangte chuning pen penang bang ani racham bang penang bang chelang mesen. Chelang mesen. Tangte dak na non kechepate bom kopi item lo thanpon. Pate item bang ke nelitum bang ke chinidunde la Tirikam pinak ma la dak nelitum hako bang langdunlo. Lapen kaprek kaprek arong pen mate la unit, ko-an ta unit dolo dak? Unit ke unit 11 do. 11. Aphrangsi Malong News kelang Karbi Anglong arat aphan sitame neli ahin pen Karbi Riso Nimso Rong Aje kardom pajirlo, lasi pini neli do ke 17 nong Socheng Dhenta keparlo dak Serdihun Aklam alongsi dolo. Lasi pini nanglitum aphan nangpaklang ponji labang ke chuning pen penang ko-an cheprek ma lapen dak kaprek kaprek asan chom mate unit pen kevang atum sitame do dak nangchepatedun abang pu bang kitu. Halatum pen sitame chingki chethan ajai mek patuji. Lapen anparta dak Zonal Committee lapen Reception Committee atum pen sitame nelitum chingki chethanji aphan bor-i ponpo, lasi nanglitum ta nanglangdun noi. Lapen non neli do ke dak Serdihun Aklam along dak la heno adon ke nanglitum ta theklong paklang ta cameraman. Nangliphan chingkidun labangso adon ni paklang. Pining leng 31 ladak Zonal Karbi Youth Festival labangso ladak nangtum Serdihun Aklam along ke kepadopon labangso aputhak nangli ahin pen isi ithebak nangthan ik tha. Oh, kadokave nanglitum channel team pen kevang media nanglitum aphan choro pariklo. Dak nelitum Serdihun Aklam along nangkevang apot. Lasi nelitum penang non dak Serdihun Aklam along nelitum angjok ahavar, Zonal ahavar pen nelitum ke non penang ingdeng 31 lo, lasi kadokave nelitum ladak kadokave teran 10 an do, lasi kadokave sitame ning arongdong pen la nithom nelitum kechepate mesen pen pachun ponji aphansi bor-ilo lapen ateran tin pen kevang riso ejang sitame methang ajutang jubat kosonsi chepachun pon thekji ma, jutang jubat ansose paklar pon thekji ma, laso aphansi kabor-i pensi nelitum thekthedet sitame ladak kechepate aklam along nangchetongdun iklo. Tangte pini abang ke 22 arni iklo la, 22 arni an kopipi arni, kopipi item lo kechepate pon nangtang ke? Oh, nelitum non pedap pen kechengsi nelitum KCS Solama ingthu det pen nelitum Ritnong Chingdi laso chepate dam ik-etlo. Laso pen aphi nelitum Ritnong Chingdi, kali chongdam kan ik-det pen aphi nelitum puthot Somar Lun Kelun laso abang chepate pon ik-etlo, lasi tame ke non sai angdeng abang ke lun chethak laso angdeng abang si non chepate dam. Tangte baideo chuning pen penang ko-an lo kecheprek ke? Oh, chuning pen penang kecheprek abang abang ke non amat neli ketheklong abang ke chuning nelitum abang asapso ateran tin pen kevang unit akorte, riso ejang atum heli asapso dress up penene abang asapso kopine lapuson klardak ave sitame penang an abang ke dress up puno la alanglitum along kenangsot ahormu an dak lun kan kechepate la chong pen chenglok puno laso pe ri pindeng jutang asitin ason ta choklang pusi nelitum chetheklong. Tangte la nanglitum la central la KCS atum aphan pini ason abang nangtum ahin pen kachiningridun lapen birta kapaleji ason nanglitum do ma? Labang ke nelitum la zonal committee along la council abang pen la meiphu atum si chini ko. Kalang. So abang la alangtum wai ko. Tangte, tangte. Labangso a-zonal amen ke kopi lo? Ke Rukasen KCS. Rukasen KCS Jumbi. Accha, ante nanglitum labangso pini la ingdeng 31 Zonal Karbi Youth Festival katalon pon along aningkanvang pen pining kacheprek kopilo nanglitum jasemet nanglitum la unit pen kethek pon long ke? Jasemet pen ke kaprek dolo pining ke kaprek. Pangkal atum pen non ke kaprek chelo. La unit tin atum sitame mane chuning chuni along mane aluso pinso elong vet si kedo aru. Ke pining abang ke thakthak lo, aluso kaprek pinso kaprek. Mela ko di. Oh, tangte aningkanvang abang ladak labangso aklam along lang akadure do, lasi laso aphuthak lang akadure abang pining abang asap kejok koson ma mate aningkanvang ason kasi bangso alang abang ke dure ponbom lang? Non pining abang ke kadure abang ke avelo, chuning chuni pen ke asapso kadure doche, lapen pining abang ke kadure ave lang abang ke. Kalang, di nanglitum kopi pi item lo nangtum non chepatedunbom ke? Aphrangsi chong kedam abang ke bang-etlo, lapen ke osomar jimsomar atum kinu. Abang ke non abang ke helang labang ke nong jim pen do tu lang ko. Kalang ma. Tangte nangtum chepatedun tang ke hini an abang ke chepatedun lo pia lo. Kalang. Tangte la chepatedun tang pen nangtum ning kethe dopon mate nelitum labangso nelitum longponji pu lapuson rasa abang ning kethe pon ason do ma nangtum ahin pen? Oh, labang ke asapso do. Mane chong kedam abang ta asapso mesen, lapen klimsomar alun abang ta choklak, alang aning do-et, lapen apor ating pen pajut longlo. Labangso Zonal Karbi Youth Festival la pining 2023 ingdeng 31 katalon along aphuthak nangli ahin pen ta pini ason ta Karbi Anglong arat mate ladak Socheng Dhenta arat aphan nangli ahin pen pachiniponji ason do ma? Neli aphrangsi nangtum Malong News pen chenglok, Karbi Anglong Press, social media aphan neli ahin pen kardom pajirlo. Lapen pini labangso Karbi Anglong along katalon pon. Labangso athak neli ahin pen pini abang lalo, nelitum non pining an ingdeng 31. Apor dambom, ekai dambom, Langni, Soning Karong, lason, lason, non ke bang, apor dambom, ekai dambom, Secretary Karcho, mate Golden Jubilee Karcho along tame, nang jok awal ni tame, an, kebot idun phansi jusi lo lapen Karbi Anglong adangpi, Karbi arat akhei atum tame, chini lalo, ilitum lapu-an angdeng, ingdeng 50 pining an, chini kelong nanglelo labangso along. Lasi labangso along itum Karbi Anglong adangpi arat an tame, cherap chedodunsi, labangso akhei aphan kasi aphrang pon thekji ma, jutang juan pen chenglok, pindeng pon pen chenglok, ansi itum ke hadang pen tang thekji ma abang ke, itum labangso Golden Jubilee, mate Lieutenant Karcho alongsi itum paklang nangji, lasi Lieutenant Karcho alongsi itum paklang nangji, lasi neli ahin pen ke, lasi. Choro parlo. Light to. Video.